Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorár uggwá bái Uki Mong aijja arekbar házir óiyi, aijja 16 tarík, 12 mac 2024. Arkanor bútore Mog bagi de military dormiyanor modé ar íngila Mog bagi ókkole military ókkolore íngila dafai de yíanolla bóli óre kissú Arkanor bútore kissú maincé házar házar dozon dozon military ókkol mora giyé de yíanolla bóli Arkanor bútore kissú maincé hoór. Ar yar babote ziín niki Mog bagi de ARSA dormiyanor modé larái goijjé de ar éçe bútore ARSA zita asé de yíanolla bóli kissú gorónor bútottu báiyain de RRI TV news or modé hóbor zanaiyé. Ar yar babote kissú bidecór hóbor loiyóre onorár muúntu aijja arekbar házir óiyi. Foóila sátot Arkanor modé military de Mog bagi dormiyanor modé larái goré de ibá bútore Mondu de Busidong ziín niki larái ókkol óiye de asé. Éçe bútore Mog bagi ziín asé itarár torfóttu becá becí hámla gorónor zoriya, becá becí guli fáyar gorónor zoriya, becá becí military ókkol zohóm de gáli óiye de éçe bútore mora de becá becí gáli óiye de íngila Mog bagir torfóttun develop media modé ítarar page or modé ítarar Twitter modé leké de íntun hóbor mutalek zana zar. Ar íngila military ókkole gáñthi ókkol eri di diyóre ziín niki íngila ziyata asé itará dáibolla bóli óre kucíc goijjé de éçe bútore kissú manúic military ókkol mora giyé de íntun hóbor mutalek zana giyé. Ar íngila Mog bagi becá becí íngila military ókkol Arkanottú dafai de yíanolla bóli óre becá becí Mogor ziín niki Mog ókkol asé, media ókkol asé, itarár torfóttun update ókkol tuli aner bála bála military hótom gorí faijjé bóli hoiyóre Tueme Naingor íngila Telegram ot de Twitter or modé leké de íntun hóbor mutalek zana giyé. Becá becí ehón ziín niki Mog bagi de military modé ar íngila 2017 modé ziín niki Rohingya koum ókkol uore military ókkole ze genocide thík goijjé, becá becí manúic ókkol mari félaiyé, ar íngila zor gorái diyé, ar íngila gór duar furai de félaiyé, becá becí Mog military ókkole Rohingya ókkole genocide goijjé. Ar íngila gorónor sáte sáte ziín niki 2015 modé ar íngila military ókkole ze genocide thík gorá giyé, manúic ókkol becá becí 12 lakor uore foijjonto gór sára de besára gorí diyé de yíanolla bóli becá becí Rohingya koum ókkolottún becá becí ferecanir sáte zahir goijjé. Allaye zingilla tará zingilla ze íngila genocide goijjé Rohingya koumor uore, íngila taráre yó wafes mora dua, taráre yó íngila hókumot dafai de íntun uggwá maincé RRI TV news or modé leké. Ar íngila Mogor media ókkole ehón ziín niki gáñthi ókkol kobza goijjé, ar íngila Arkanor bútore Mog bagi ókkole ehón hókumot goré de yíanolla bóli becá becí ARSA torfóttun becá becí guccá zahir goijjé de íntun uggwá gorónor bútottu báiye RRI TV news or modé report goijjé. Ar íngila ehón ziín niki NLD zibá asé, PDF asé, itarár torfóttu kissú olfo thaimor modé military ókkolore íngila zane furai félaibó de, íngila hótom gorí félaibó de, éçe bútore tarár torfóttu becá becí kucíc goré de yíano dahá zar. Ar íngila ehón tará ziín niki NLD de ar PDF ziín NUG zar tará miliyóre ar íngila Arkanor bútore zibá Tueme Naingor Mog bagi ókkol asé, itaráre bol dedde honnúa óile NUG de PDF e íngila bol donor zoriya Arkanor bútore Mog bagi ókkolor capacity bari giyé bóli hoiyóre uggwá NUG modé haz goré de íngila maincé añárar hañsé report goijjé. Ar íngila becá becí ehón Mog bagi ókkol ziín asé, itará loiyóre foóila ARSA torfóttun íngila duwá party loiyóre mukabela gorá foijjé. Uggwá óilde military hókumot ar uggwá óilde terrorist Mog bagi ókkol iíne, iín loiyóre íngila wafes duizon, duwá party loiyóre ARSA torfóttu mukabela gorá foijjé de éçe bútore ARSA torfóttu kissú no hóti ar íngila Mog bagi military ókkolore maite maite íngila ARSA re becá becí bagdora fán dhorai de yíanolla bóli military ókkole ARSA ziín asé, itaráre íngila malfottor, itarar súro saman ókkol, íngila hátiyar ogora ókkol gosá diya foijjé de yíanolla bóli becá becí kissú báiyain de kúci zahir goijjé. Ar yar babote Mog bagi ziín asé, itará military dafonor zoriya Arkanor bútottun íngila ehón Mog bagi adda ibá loiyóre ARSA torfóttu becá becí mukabela gorá foribó bóli hoiyóre, itará mukabela gorá táibo bóli hoiyóre íngila ARSA torfóttu zuab dedde duniyar koumore yíano dahá zar. Aró becá becí assút ar íngila ARSA dormiyanor modé ar íngila ziyán niki Cueza asé, Cuezar modé yó aijja becá becí larái ókkol Boli Bazaror éçe íngila ARSA dormiyanot de military dormiyanor modé becá becí larái ónor zoriya, becá becí maramari ónor zoriya Mog bagi íngila 120 zon foijjonto mora giyé ar íngila 30 zonor uore foijjonto ARSA r átor modé hon ziyata asé buli hoiyóre, íngila ARSA r báiyaindóttun íngila hóbor mutalek, ítarar update mutabek zana zar. Ar kintu zibá niki uggúa Solim Kader zibá asé, Solim buli hoó, íngila Nacaburor bái báiye íngila ekkána gorí zohóm háiye de yíanolla buli becá bicí ferecani zahér goijjé. Aró ehón becá bicí ARSA r torfóttu íngila tará loiyóre íngila mukabela goríyóre kessú thaimor modé íngila zuddó gorár modé íngila kessú Mog ókkolóre Arkanottú yó íngila ARSA r torfóttun íngila dáfaibolla íngila furafur toiyari lodde yíano hóbor mutalek zana giyé. Becá bicí kúci lager íngila ARSA ye ehón ziín niki ham gorí aiyér íngila fura koumottú support gorá foribó, ar íngila añáráttun ehón ARSA re becá bicí support gorá foribó. Kiyólla hoilé Rohingya koumor uottú átiyar dóijje de ar íngila Mog bagi do military íngila dáfai faredde yíanor modé añáráttú becá bicí becá bicí dua gorón sá. Ar íngila añárar nizor koumor maa boinaindóttu becá bicí dua gorá foribó, beggúnottú support gorá foribó. Ar íngila kessú Saudi Arobor modé íngila munafek ziín asé, iínor uore Allah taalaye hámaha sáza di zaibou de yían becá bicí kessú kemottu Malaysiattú íngila kessú báiyainde añárar hañsé report goijjé. Aró íngila ehón ziín niki Turki hospital, mane íngila Turkir hókumot zibá asé, Turkir hókumotor torfóttun Rohingyare Bormar modé wafes repatriation goríbolla buli furafur modot gorí zaibou hoódde yíano becá bicí cúkuriya. Ar íngila ekkán musolmanor dec ói baade yó aziya Turki ziín niki Turkir íngila government asé, tarár torfóttu Rohingya koumoré modot gorí zaibou. Ar íngila becá bicí íngila repatriation zetodin íngila Arkanor bútore wafes de fathái fare de, é surot gorédde yíano becá bicí tarár torfóttu mehénnot gorí zaibou buli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Ar íngila ehón ziín niki military torfóttun ziín niki íngila Yongun modé ziín niki asé, ítarar torfóttun ehón íngila Yongunottú yó ziín niki aziya larái goijjé de eçe NUG de PDF becá bicí military ókkol mora giyé. Aró kiyólla buli hoódde gilé, añárar ziín niki Bangladecór toitta zibá niki Dhaktor Yunus asé, ibár torfóttun íngila borabor íngila Rohingya koumoré Arkanor bútore diya zouk toratorittú toratori íngila Rohingya koumor uore genocide óiye de iínor furafur Rohingyare nizor hók, nizor right diya foribó buli hoiyóre Dhaktor Yunuse zibá niki Amerika zibá niki toitta Joe Biden asé, ibár loiyóre mocuwara goijjé de éçe bútore kissú kintu update zana giyé. Rohingyare zoldittú zoldi wafes donnán becá bicí beggúnottú miliyóre ham gorónnan, Bormar modé wafes donnán becá bicí biyotor buli hoiyóre ibár torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Aró íngila BGB r ziín niki Bangladecór border ziín niki asé, iínor modé BGB ókkol, force ókkol barái dibálla buli íngila Bangladecór hókumotor torfóttun ar íngila Arkanor bútottu íngila hóraf party ókkol farái no fare fán, ar íngila Mog ókkol farái no fare fán. Íngila becá bicí tarár torfóttun border ókkol, mane force ókkol barái diyé de kintu uggúa midiyar torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Aró becá bicí ehón ziyán niki Russia Prime Minister asé, ibá loiyóre miliyóre, China Prime Minister miliyóre, Bormar hókumot Min Aung Hlaing ore íngila furafur sáñt di zadde, íngila bol diyedde, yíanolla buliyóre ICC zibá niki Karim Khan asé, ibár torfóttun guccá zahér goijjé buli hoiyóre íngila uggúa midiyar modé leikké de kintu zana giyé. Becá bicí Rohingya koumor uore ze genocide inor, e genocide inor bodola hámaha ICC torfóttun takiyot gorí zaibou buli hoiyóre íngila ICC r zibá niki zimmadar Karim Khan zibá asé, ibár torfóttun furafur action loibou buli hoiyóre íngila wadanama kán dedde íngila yó dahá zar. Aró íngila ziín niki Saudi Arobor bacá zi Prime Minister zibá asé, ibár torfóttun íngila Rohingya koumor uore, íngila Bangladecór refugee Rohingya asé de iínolla buliyóre 2 million foijjonto íngila Bangladecór Prime Ministeror hañsé, íngila zibá Dhaktor Yunus asé, ibár hañsé íngila ciçí fathaiye de éçe bútore Rohingyare 2 million foijjonto modot goríbolla buliyóre ibáre wadanama kán diyé de íngila yó dahá zar. Ar íngila Bangladecót refugeettún íngila India, ar íngila Malaysia, Indonesia, Thailand loi zaibou buli hoiyóre íngila kessú dalar ókkole Rohingya ókkol bisi bisiyóre íngila thiañ foicá hamar buli hoiyóre íngila refugee maa boinainde ferecanir sáte zahér goijjé. Aró íngila ehón kemor modé cánti, dó ocánti, Agottú aró boóut cánti óiye de yíanolla bóli kessú maa bóinainde kemor bútottu íngilla becá-becí kúci zahér goijjé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla bóli becá-becí cúkuriya. Fúni baade areggúa báiyor hañsé foóñsaiya bóli acá gorír. Ar yár babote bídiyo ibá onoráttu bála lagedde dekíle onorá cíyar goríba, areggúa báiyor hañsé foóñsaiya bóli añárar torfóttu acá gorá zar. Kiyólla bóli hoilé añárar hóbor dile onorá sabskraib goríba, areggúa bel aikon ore sibiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.